Azul, azul fell-awen. Azul d aḥmayan akk fell-awen. Ad ken-nerǧu ad d-tkecmem akk ciṭuḥ. Donc, azul fell-awen. Donc, normalement, j'aimerais bien que winna Ameẓyan Muḥemdi ad d-ixdem un message, ma yella tewweḍ-it la notification. Neɣ ma ulac ad neḥbes live-agi, ad d-nɛiwed. Donc, Ameẓyan Muḥemdi, ulac-ik. Ulac-ik a gma. Voilà, c'est bon. Donc, Ameẓyan Muḥemdi, azul fell-ak. Donc, ad kemmleɣ kan akka waḥed 5 minutes, ad d-nsel akk lɣaci, umbeɛd ɛawed-iyi-d un message. Ɛawed-iyi-d un message, azul a Dda Ḥmed, waḥed trois, quatre fois akkenni, bac akkenni, xaṭer ad ttalin les commentaires. Tura ad nɛeddi kan ar yiwet lḥaǧa akkenni ur tessefraḥ ara. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Voilà, nruḥ. اليوم حبيت نتكلم في الجانب الرياضي. نروح على اليوم حبيت نعطي رسالة مباشرة لشريف ملال، رئيس شبيبة القبائل. شوف واش راح نقول لك. Ruḥ iḥreq ddin Ṛebbi-inek, ya hḍeṛ. أنا بصفتي من الناس اللي نحب فريق شبيبة القبائل. Kemmini tḥemmleḍ Cabibat Lqabayel. Inɛel ddin Ṛebbi n yemma-k, inɛel ḥeččun yemma-k. Hḍeṛ-d s teqbaylit. Hḍeṛ-d s teqbaylit. مصنوع على المستوى. المستوى العالمي، ها؟ Ixerruṭ am keččini tṣelliḍ المستوى العالمي. بزاف، بزاف، بزاف. بزاف، بزاف، ها؟ Donc حنا واش راح نقولوا كي شريف ملال؟ يا صالة الراس، صنك مني شريف ملال. الناس دارت فيك الثقة ودارت فيك الأمل واستبشرت بيك خير، قلت بلي انت جيت شبيبة القبائل باش دير فيها الركاب. Inɛel ddin Ṛebbi n yemma-k, ay aɣyul. A baba-s lmizirya. Ay axertum, ur ẓriɣ amek ara k-d-iniɣ, yif-ik ucrur n weɣyul. Ay azger yerna weɣyul. Ačefčuf am kemmini, ad d-theddreḍ s taɛrabt i Mellal, belli nnas Qbayel dder fik tiqa. Inɛel ddin Ṛebbi-inek, a ṣṣala ṛṛas, la pourriture. Ruḥ, kemmel, kemmel, ay aṣalafist afuḥan, ay lqirdu, lqirdu mebla ayefki, lqirdu. Ur tesɛiḍ taḍuṭ, ur tesɛiḍ ayefki. Ruḥ. وتمشي على طريقة احترافية، وتجيب الأموال، ودير مركز رياضي تاع شبيبة القبائل، وتجيب الألقاب، هذا كاع ما صراش. هذا كلش خرطي في خرطي. Da, da, da. Xurṭi fi lxurqi. I leɛnaya-k, mu i d-tenniḍ ara acḥal n Yeqbayliyen i tezliḍ keččini? Acḥal n Yeqbayliyen i tezliḍ a mmi-s n leḥram? Ay abaṭar, ay aṭeḥḥan. Acḥal n Yeqbayliyen i tezliḍ? Ay yiwen uṭeḥḥan. Acḥal n Yeqbayliyen i tezliḍ i 91 armi d 2010? Ah, a mmi-s n leḥram, ay abaṭar. D acu txedmeḍ di ddunit-ik keččini? Ccacit s tqendurt, s tcamart-nni. Tu travailles keččini? Txeddmeḍ a yiwen ubaṭar, tu travailles keččini? Txeddmeḍ keččini? Ḥareq ddin n Ṛebbi-inek ma s tqendurt ara txedmeḍ. Inɛel ddin n Ṛebbi-inek ma s tqendurt ara tazzleḍ i lestad. Ruḥ, inɛel ddin n Ṛebbi-inek, ruḥ, kemmel. دوك، بسببك. بسببك. حبيت دير لنا فتنة كبيرة في بلاد قبايل. بلاد قبايل ناقصة مشاكل، باش تزيد دير لنا انت، دير لنا مشاكل. Anwa d-ixeddmen lmacakil, ay aṭeḥḥan? D kunwi s lislam-agi-nwen, neɣ ala? D kunwi ay ibaṭaren, neɣ ala? Kunwi i yerran tamurt taqbaylit à genoux. A ṣṣala ṛṛas, a la pourriture. Ruḥ kan, ruḥ. خرجت لنا موح شريف حناشي من باب الضيق. ربي يهديك انت واللي تبعك. موح شريف حناشي ربي يرحمه، إنسان Muḥ Crif Ḥennaci, ad ig Ṛebbi, awer i t-iṛḥem Ṛebbi-agi-nwen, jamais yexdem lḥaǧa lɛali i tmurt taqbaylit. Muḥ Crif Ḥennaci yufa-d JSK s Fergan-is, Belqasi s terbaɛt-is, tella ɣef ifadden-is. Ḥennaci, ah? Yekkat, yekkat armi d-tessuli. Yesserwa-yawen aɣrum ay inselmen. Crif Ḥennaci, jamais yehder-d, jamais yehder-d af ayen yeḍran f la décennie noire. Muḥ Crif Ḥennaci, il n'a jamais, jamais aidé les Kabyles af la décennie noire, jamais yefka-d duru, jamais iɛawen, jamais iruḥ ar tmurt taqbaylit, akka yettruḥu Crif Mellal. Jamais de la vie. Crif Mellal, confinement, iferq awren, iferq les denrées alimentaires. Muḥ Crif Ḥennaci yečča u teččam yid-s, ad ig Ṛebbi d tafellaqt ara ken-yewten, iḥreq ddin n Ṛebbi-ines Muḥ Crif Lḥennaci-nwen, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, a les intégristes, a les salafistes, ay inselmen iṭeḥḥanen, ay abaṭar am keččini, wellah ar d aqelwac, direct. Bla Ṛebbi ar d aqelwac, teẓriḍ, qqaren-ak a wer yeɛleq Ṛebbi aɣrum-iw am uqelwac. Mazal-ak ɛelqeɣ tamuqint n leḥcic, ad tneggizeḍ am uqelwac, ad tettetteḍ. Ruḥ iḥreq ddin n Ṛebbi-k ma d keččini ad d-igren taqendurt-ik ar JSK, neɣ ma d kemmini ara ihedṛen ɣef tmurt taqbaylit. Win yesɛan mula xir. Mula xir, terwam, terwam iṣurdiyen n tmurt taqbaylit. الألقاب اللي جابوهم شبيبة القبائل تقعد انت 5000 سنة ما تجيبهمش. Ah, oui, oui, d netta i ten-id-yewwin. D iẓẓan i d-yewwin. D akerkur-nni n yemma-k. Ay iẓẓan. Ah, d tarda-nni ujeḥniḍ-nni lǧameɛ i t-id-yewwin, les titres-nni. Ruḥ. شوف حناشي مو حكم شبيبة القبائل قبل 30 سنة، 20 سنة و30 سنة، 25 سنة وحكم رئيس وجاب الألقاب. انت دوك ولات هاك عام ولا عامين ولا 3 سنين. بدك توالي. Anwa k-id-iceggɛen iḥreq ddin n Ṛebbi-inek, ay asalafist? A mmi-s n leḥram, qui t'a envoyé? Acḥal i k-d-fkan iṣurdi? 10000 ad d-tiniḍ ayen i k-iɛǧben. Ruḥ inɛel ddin n Ṛebbi-inek. نعطيك مثل باش تعرف بلي انا نتبع بالون. جيب بوزيدي، دار نتائج، ما خسرش، ولا تنحيه. جيب القاوري وعطى له. Ruḥ a mmi-s n leḥram, ruḥ. Ruḥ a mmi-s n leḥram, ruḥ. Neẓra akk ansi ad d-truḥ, neẓra. Ruḥ. ماشي دراهمك. Nruḥ. دراهم الدولة الجزائرية. Ah ouais, hein? الاحتراف ما كان. Ruḥ iḥreq ddin n Ṛebbi-k, Crif Ḥennaci, Crif Ḥennaci, mačči d iṣurdiyen-is. كلش خرطي. Kullec xerṭi, ḥaca kunwi i iheddren ṣṣeḥ. الاحتراف، هذاك الاحتراف الشباب. Oui, oui. Acḥal igerdan, acḥal igerdan i tkelxeḍ a mmi-s n leḥram, ay apidufil afuḥan? Acḥal igerdan i tkelxeḍ? ما كان احتراف ni والو. Aṣal ṛṛas, acḥal igerdan i tkelxeḍ? Acḥal n tlawin i tkelxeḍ? أموال الدولة. Ruḥ, ruḥ, iḥreq ddin n Ṛebbi. وأنا من هذا الباب. Ruḥ. عاود رجعوها بطولة هواة. الله، راه كاع الفريق يطلبوا شركات وطنية. ما كاينش احتراف. Rǧa tesɛeddi axaṭer. Joueur نخلصوه 200 مليون. وعدت. Ruḥ inɛel ddin n Ṛebbi-k, ulac d acu tessneḍ, la lfutbol, la, ẓriḍ, ruḥ ad akerkur-ik, ruḥ ad tessirdeḍ akerkur-ik, aman llan i la Kabylie, llan i la Kabylie, inɛel ddin n Ṛebbi-k, aql-ak s taɛrabt ad theddreḍ, inɛel ddin n Ṛebbi imawlan-ik, inɛel ddin n Ṛebbi-k, ur neḥwaǧ ara la pourriture am kunwi di tmurt taqbaylit. La preuve, acuɣer ur neḥwaǧ ara la pourriture am kunwi, ad k-id-iniɣ acuɣer. Ruḥ iḥreq ddin n Ṛebbi-k rrxis, ad k-d-iniɣ acuɣer ur neḥwaǧ ara la pourriture am kunwi, tura ad k-id-iniɣ acuɣer. Tura kan, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Ad k-d-iniɣ acuɣer ur neḥwaǧ ara la pourriture am kunwi. Ah, ad k-d-iniɣ aṣal ṛṛas. Ay yiwen uṭeḥḥan afuḥan, ad k-d-iniɣ pourquoi on n'a pas besoin d'une pourriture comme toi. Ad ɣ-d-temleḍ amek ara nelḥu, yerna s taɛrabt ad d-theddreḍ. Inɛel ddin n Ṛebbi-k, tamurt taqbaylit d taqbaylit, u JSK d taqbaylit, u keččini d aṭeḥḥan afuḥan, ur neḥwaǧ ara lɛibad am keččini akk di la JSK neɣ deg winnat. Tu n'as pas la parole, ur tesɛiḍ ara akk awal-ik di tmurt taqbaylit neɣ ɣef JSK. Tu n'as rien à dire. On n'a pas besoin de toi. On n'a pas besoin de toi. D ayagi i zemreɣ ad k-id-iniɣ ay aṭeḥḥan. Ruḥ ad tessirdeḍ, ata acu k-ilaqen keččini. Ad d-nuɣal ay atmaten, smeḥt-iyi, atan, parce que zeɛfeɣ. Ad d-nuɣal s wadda. Donc, win yebɣan ad t-iwali, ad iruḥ Ḥmed Aberkan officiel neɣ Aberkan Ḥmed officiel, akken i wen-yehwa. Aberkan, win yebɣan ad iwali aṭeḥḥan-agi, ad iruḥ Aberkan Ḥmed officiel, ha-t-a, ad wen-d-iffeɣ Aberkan Ḥmed officiel. Aberkan s E à la fin, parce que llan iṭeḥḥanen i ɣ-yettakren les vidéos. Alors, atan uṭeḥḥan-nni tura, yiwen am wagi, abaqaqu am wagi, wagi d baba-s n lmizirya. Wagi c'est le père de la misère, wagi. Baba-s n lmizirya. Ad nruḥ anda ara teddu tmurt taqbaylit. Ha-t-an anda truḥ tmurt taqbaylit. Ha-t-an. Ha-t-an. Ad teɛyum tessiridem s ibeccan ileɣman. Muqel, muqel. Ad ixẓer Rebbi cciṭan. Muqel, muqel, muqel. Muqel, muqel, muqel. Muqel, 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 muqel. S ibeccan ileɣman i ssiridem. S ibeccan ileɣman i ssiriden. Ha-ten ad inselmen, ha. Ha-t. Muqel, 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 muqel. Muqel, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Ay Iqbayliyen, ad tqeblem ad tessiridem akkagi s ibeccan n welɣem, neɣ s ibeccan n weɣyul? Ah, ad tqeblem akk annect-agi? Cukkteɣ ulac wa iqeblen deg-wen ccɣel-agi, xaṭi. Icebbeɛ Rebbi, ah. Tura, sauf ma yella Dayen, mačči d Iqbayliyen kunwi. Dayen, ur ẓriɣ ara acu ara d-iniɣ. Tura ad neḥbes ccɣel-agi, ad d-nuɣal ar Ḥmed Aberkan. Twalam tura, ay atmaten, anda ssawḍen. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. On a beaucoup de renseignements. Après nuɣal, Muḥemdi, Ḥasan Muḥemdi, xdem-iyi-d les messages i leɛnaya-k bac ur tettruḥuḍ ara dagi, bac ad k-id-saliɣ. Tani iruḥ. Axaṭer ad ttalin les messages, xdem-iyi-d un message, a gma, ma ulac uɣilif. A Sufyan, xdem-iyi-d des messages. Xdem-iyi-d des messages bac akken ad k-id-saliɣ. Sufyan, ma ulac uɣilif, xdem-iyi-d un message. Xaṭer ma truḥeḍ, dayen. Xdem-iyi-d un message a Sufyan i leɛnaya-k. Ini-d azul, neɣ rgem-iyi-d, neɣ anda ẓriɣ nekkini. Oh là là, li kerheɣ tigi. Ahaw kan tura. Ah, ilaq ara akkagi. Ilaq ad yi-d-txedmeḍ un message a gma. Ilaq ad yi-d-txedmeḍ des messages ur tḥebbseḍ ara. Atan ttalin les messages, ur zmireɣ ad k-id-afeɣ akkagi. Aha, Sufyan, i leɛnaya-k. Ulac. Alɣar ulac-ik. Mais c'est pas vrai ça. Voilà, d akkagi ma d-txeddmeḍ ara le message, je peux pas, ur zmireɣ ad k-id-saliɣ, ulac-ik akk. Ata. Bon, ad nadiɣ dagi, ma ufiɣ-k-id. Voilà, atan ufiɣ-k-id cwi. Ajouter. Ilaq ad txedmeḍ des messages, axaṭer, voilà, aucune réponse de l'invité. Ma ur d-txedmeḍ ara les messages, ulac-ik. Ah, sekneɣ-as-d ileɣman, meɛna i d-iqqar nekkini ay alɣem wagi. Ah, ya Muḥemmed, ayagi. Kerheɣ akk tigi. Atan a Meẓyan, ɛawdeɣ-ak-in a gma. Aucune réponse de l'invité. Ur k-sɛiɣ ara mihi. Donc, ur ẓriɣ ara amek ara nexdem. Yerna bɣiɣ ad k-id-ssaliɣ. Je ne sais pas pourquoi. Ad k-qqareɣ, xdem-iyi-d un message, ma ulac uɣilif, a Meẓyan Muḥemdi. Xdem-iyi-d un message, xdem-iyi-d azul. A Muḥemdi, ma ulac uɣilif, anda telliḍ? Xdem-iyi-d un message. Bon, maɛlic, atan cukkteɣ ur d-yettali ara. Ad tafeḍ occupé neɣ acu. Maɛlic, ad nɛeddi ar wagi dɣa, wagi. Wagi, aytmaten, iceyyeɛ-it-id yiwen, qqaren-as Ben Ḥemmadi, d netta i yeṭṭfen Condor, tessnem akk i tmurt taqbaylit Condor. Donc, wagi iceyyeɛ-it-id Ben Ḥemmadi, Condor, n Burǧ Buɛrariǧ. Bon, wagi Ben Ḥemmadi-agi, yewwi yiwet teqcict ar umadaɣ, il l'a dépucelée, u yenɣa-tt. U sellken-t-id, u ṭṭfen-as afus terbaɛt n Ḥennaci, u ɛawnen-t, ɛawnen-t. D ameddakel n Yarican i d-iffɣen ziɣen takit, Yarican ẓram akk ddem wayi kan i d-iffeɣ i lḥebs. La mafia, la mafia. Yarican ziɣ ddem wayi kan i d-iffeɣ i lḥebs. Donc, Ayt Mulud, ẓram akk c'est un escroc, yuker même 1 milliard di la fédération. Ruḥ tura wwet-as ad tekker. Rnu-yas Ayt Ǧudi-agi i iruḥen, ara iruḥen akka entraîneur ar Biskra, diɣ kif kif, c'est un escroc. Ben Youssef, c'est un coureur de jupons di lɛaṣima, zeɛma bɣan ad t-id-awin d ajewwur ar JSK. Rnu-yas Mbarek Ayt Mangellat, d lɛib fell-ak, axaṭer, isem-is, Wahab Ayt Mangellat, d lɛib fell-ak, axaṭer Dda Mbarek Ayt Mangellat akked Bennay Waɛli, nutni i d la crise, nutni i d-ixelqen la crise berbère, d nutni akk i ikufḥen, même JSK, d nutni i s-isemman JSK, ur yas-semmin USMTO, Union des sportifs musulmans de Tizi Ouzou, yenna-yasen xaṭi. Yenna-yasen xaṭi. Voilà, Ameẓyan, armi d tura i d-tukiḍ, neɣ amek, ulac-ik, ata. Tura sya ad k-id-ssaliɣ, mais ad waliɣ. Non, aucune réponse de l'invité. Ur ẓriɣ ara Ameẓyan acuɣer. Ma yella wamek, Sufyan ad d-yawi un autre portable, neɣ amek. Ur k-sɛiɣ ara, xaṭer ur k-sɛiɣ ara ami di la page-agi, ur ẓriɣ ara amek ara k-id-ssaliɣ. Hata, k-id-demandiɣ ula. Hata, tura, normalement, Ulac, ata. Ameẓyan, ad nuɣal ar ɣur-s, Ameẓyan, aucune réponse de l'invité. Ajouter, ad nwali. Ah, Dulha, sidi. Ilaq ad txeddem, ilaq nniɣ-as xedmet les messages, les messages, xaṭer ad ttalin. Aql-aɣ 1242 personnes, a Sofia. Azul a Sofia. Azul a Dda Ḥmed, la akken xedmeɣ d aɛeddu ur nettɛedday ara. Aṭas i k-yettnezzihen, aṭas i k-yettferriǧen en direct. Donc, d awal-ik ur twalaḍ ara, wamma xedmeɣ akken plusieurs fois, xaṭi. Dagi lliɣ. Azul fell-ak. Azul fell-ak a Sufyan, azul d aḥmayan. Keččini nḥemmel-ik aṭas, ḥemmlen-k aṭas medden. Surtout, surtout, ass-agi, ilaq ad nuɣal ar JSK, puisque han wwḍen-d les salafistes, les salafistes-agi bɣan, akken i wen-d-nniɣ acḥal iberdan, ad plasin yiwen ccix lǧameɛ. Meḥsub ur ṛwin ara akk ccix lǧameɛ di taddart, tura plasin yiwen di JSK, ahan ṭṭfen-as-d afus, les salafistes-agi, ad tuɣalem ay atmaten ad tkecmem ar JSK, s tqendurt, s tčamart, wa tessawim tiḥsirin, umi yekmaṣi l'adan, ad teḥbes. La preuve, ma tecfam, la chaîne Lhadef tḥebbes les émissions-ines di l'adan. D'un côté, qqaren, le sport, c'est pour tout le monde. C'est-à-dire akken tebɣuḍ tiliḍ. Ma kina la JSK appartient à tout le monde. C'est-à-dire appartient aux chrétiens, appartient aux musulmans, appartient aux Chinois, la JSK appartient pour tout le monde. Ça fait عليك حلال، عليا حرام. Mi sen-d-nenna la JSK n'appartient pas à tout le monde, ur sen-nefka ara les justifications. La preuve, imi teqqarem la JSK c'est du sport. La chaîne Lhadef i iḥebsen les émissions-ines di l'adan, d acu-tt? Ah, d acu-tt? Ɣef le sport. Le sport n'a rien à voir avec la religion. Ah oui, neɣ d nekkni kan, neɣ d JSK kan i nwen. Aba JSK mačči nwen. Ẓram asḥab Lmuradiya, asḥab n Ɛin Nneɛǧa, aɣrum yekfa. Ẓram a les Algérois, Kabyles, yekfa weɣrum-nwen. Ay Arican, ay Tmuhu, xas uɣal ansi d-tekkiḍ, ruḥ anda, ruḥ aql-ak en justice. Ruḥ asma tesfuḍ, asma tesfuḍ iman-ik. Ay Tjudi, asma tesfuḍ iman-ik. Ben Yusef, aql-ak teččureḍ di restaurant deg winat di Alger, ad sen-tettakeḍ di casse-croûte, ad n-tceggɛeḍ ar dagi. Kunwi tura, ẓriɣ a les Algérois acu ken-yuɣen. Ẓriɣ d acu ken-yuɣen. Ẓriɣ mliḥ mliḥ d acu ken-yuɣen. A lmir Tizi Uzzu, baba-k, baba-k d Bennay Waɛli, d irgazen lɛali. Xas Ben Yusef-agi, neɣ asmi-s, Ayt Mulud-agi, d la famille-inek, taddart-ik, neɣ taddart-nwen, taddart n Ɛmiruc, Ayt Ḥemmuda. Ur yeṣfa ara wergaz-agi, ur t-id-tawi ara JSK. Ǧǧet-aɣ tranquille JSK. JSK neḥwaǧ-itt. Awal nniḍen ad d-iniɣ, ay Iqbayliyen, aql-aken-id tessusmem mliḥ mliḥ. Ara tteddu ar umgarḍ-nwen, ar umgarḍ i tteddu. Mačči alamma tɣerqem ara tettɛeggiḍem au secours. Tura xan mazal ifassen-nwen, mazal iḍarren-nwen. Heggit iman-nwen. Vive Mellal, vive JSK. Ad qqimen tranquille, ad ɣ-ǧǧen tranquille. L'ouverture du capital-agi ulac acu ara ɣ-d-tawi. Ččan ham ham, ččan kullec. Xas nubri le capital ulac duru. Le confinement ixdem axeṣṣar. Les stades ulac lɣaci, ulac iṣurdiyen. Mellal d argaz, xas akkagi, ahan yeṣber. Duru ur d-tkeččem ara le stade, yerna yeṣber. I wigi, ur ẓriɣ d acu ttnadin. Wwin, iferq-asen Ḥennaci 3000 hectares di tlemmast Tizi Uzzu, neɣ 1000 hectares. Parmi yettekki Ayt Mulud, di tlemmast Tizi Uzzu. 70 imelyaren i t-uɣen. Atan ḥeṣlen ass-agi deg-s. Parce que ur ttxelliṣen les impôts, ur yelli. Rnu-yas akk lebni-nni anarchique akk i bnan di Tizi Uzzu, i ssuq. Ttekkin akk s la JSK tura, bɣan ad ruḥen ar la JSK bac ad issinen lwali, bac ad issinen le ministre, bac ad issinen wihin, ad ṣfin akk imir iman-nsen, alors que tura atna dans la merde. C'est pour ça ttexlaqen les lmacakil. Eh ben, ulac la JSK, ur tettɛawan ara rrxas. La JSK ur tettɛawan ara imakaren. La JSK n Yeqbayliyen, n warraw n leḥrar, akken i s-teqqarem. La JSK, Leqbayel iḥurriyen. Ruḥ a gma, a Sufyan, smeḥ-iyi leɛnaya-k, wwiɣ-ak awal-ik. Maɛlic, maɛlic a Dda Ḥmed. Tebdiḍ très bien, après tettbeggi, ur ẓriɣ ara, sûrement ɣur-i, mačči Fransa. Awa, d asinyali, ilaq ad txedmem les j'aime neɣ acu. Xaṭer tebdiḍ très très bien, naqal theddreḍ, tserrḥeḍ, Après, bon, sliɣ-ak mliḥ, mliḥ acu d-tenniḍ, mi truḥ tettbuggi ciṭuḥ, c'est pour ça i k-nniɣ. Maɛlic, aql-aɣ ak-in nsell très bien, Sofiane a gma. Ruḥ kmaṣi-tt-id yiwet yiwet. Yerbeḥ a Dda Ḥmed, azul fell-awen agi i ɣ-d-ismeḥsisen, azul akk zagna akka yid-neɣ, azul fell-awen les supporters-agi n JSK. Akken t-id-yenna Dda Ḥmed, nekk ttfehmeɣ-k-in mliḥ mliḥ a Dda Ḥmed, xas ad tzeɛfeḍ, d ul-ik i yeččuren, axaṭer akken s-yenna Meɛtub deg wawal-is, ayen i d-nenna drus, seččen-aɣ amurḍus. Axaṭer mi ara twaliḍ ar temsal anda ssawḍen ass am ass-agi, walaɣ la vidéo-nni ṣṣbeḥ-agi, ssid-nni i d-ixemmen akkenni s učamar i s-ihedder-aɣ-id s taɛrabt, ad s-d-yefk les leçons i la JSK. Donc, a Dda Ḥmed, nekk awufan, aql-aɣ newweḍ-d ar yiwen lweqt anda Leqbayel anda ma llan, les supporters n JSK anda ma llan, ad ddaklen, ad d-fken tamuɣli-nsen, tazmert-nsen, tamusni-nsen, akken ad ṣṣuvin JSK, axaṭer akken t-id-nniɣ la dernière fois, la JSK n'est pas uniquement un club de football. La JSK n'est pas une simple association sportive. La JSK, mačči d lḥukuma i tt-id-ixelqen, tettwaxleq-d dans des conditions difficiles, tettwaxleq-d dans des conditions iweɛren mliḥ mliḥ, d irgazen i ibedden. Asmi semman déjà isem-agi n JSK, aṭas i yejjin régime, yuɣal rran-asen-t JST, Jeunesse Électronique Tizi Ouzou, yuɣal rran-t JET, imir i s-qqaren Imaziɣen le génie populaire, Jugurtha existe toujours. Même asmi s-qqaren Lkawkabi, Imaziɣen non. Parmi les premiers, asmi bdan Imaziɣen ttnaɣen, bdan ahat s tezlatin, les grands artistes-nneɣ, ama d Tullas n Ǧerǧer, ama d Ferḥat Imaziɣen Imula, ama d Maɛtub Bapri, ama d Ideflawen, uqbel-nsen, Ǧumu Ɛemruc, Ṭawes Ɛemruc, Ǧamal Ɛellam, Farid Ɛli, uqbel-nsen merra, d amennuɣ, wa politique, wa culturel, wa artistique, wa d abalun, mi asmi d-lḥeq JSK, les jeunes-agi d-kan akka tura, ilaq ad fehmen belli tikkelt tamenzut i d-bɛezqen Iqbayliyen zdat leḥkem-agi, c'était au 5 juillet, d taɣect-nni i iɣenna Uleḥlu terwi di 5 juillet, anda s-d-ɣennan pouvoir assassin i Bumedyan ar wudem-is. Donc, tkemmel akken JSK, s tin n lḥif, s tin n nnif, s tin n tirugza, s tin n tegmat, telɛeb, tdomini-ten sur toute l'année. Tekkat-iten aller-retour. Terbeḥ-iten, même si xeddmen-as la violence ɛla berra, même si ttergamen-ten, même si ad twalim le témoignage n Ɛibud asmi yella d ajewwar, ad ken-yeffeɣ leɛqel. Akken i JSK, il n'a pas, llan aytmaten iseggasen, i yessen depuis 18 points d'avance. Tɛedda yiwen useggas, Naṣer Bouiche, sekneɣ-awen lxir-is, trois meilleurs buteurs, normalement, une affaire, ma ẓriɣ acḥal n buts i yemarki, mais un grand nombre de buts, iruḥ-iyi Dda Ḥmed, akken ciṭuḥ ad d-mmektiɣ. Donc, tdomini-ten JSK, dagi, ad d-jebdeɣ tameẓẓuɣt i les jeunes supporters. Ur ten-tekkat ara Tizi Uzzu JSK, la violence-agi xeddmen akka tura wigi. Ur sen-sexṣaren ara, ur ten-ḥeqren ara. En 87, asmi yella Mḥiddin Xalef, yefka-yas 11-1 i Ittiḥad Lbina Lǧazair s ubalun. Leqbayel ur ttergamen ara les stades. Ur ssexṣaren ara, ur ḥeqqren ara, sɛan l'hospitalité. Ad d-tawḍeḍ, ad k-leɛben lfutbol, ad leɛben yid-k, ad k-rebḥen, yerna ad k-fken un grand score, yerna ad testeɛrfeḍ rebḥen parce que leɛben abalun. Tkemmel akken. Donc, a Dda Ḥmed, avant ad d-awḍeɣ les enjeux-agi, Ben Qasi, il a construit un club sur des valeurs kabyles. Il a construit un club ɣef tegmat. Il a construit, zik a Dda Ḥmed, les artistes, les hommes politiques, les hommes de culture, sɛan une complicité gar-asen, ttemyeɛqalen. Ad ixẓer Ferḥat Meɛtub ad t-yeɛqel. Ad ixẓer Meɛtub Ɛibud ad t-yeɛqel. Ad ixẓer Ɛibud les hommes de culture i yellan lawan-nni, ama d Ṭaher Ǧawed, ama d zik ad myeɛqalen. Parce que ẓran belli kullec yebna ɣef les valeurs, sur de belles valeurs. A Dda Ḥmed, nniɣ-t-id jmaɛ, tebdiḍ deg wawal kečči, tenniḍ-d nekkni nettgalla jmaɛ liman. Jmaɛ liman n Leqbayel, d acu d a Dda Ḥmed? Liman-inek, d liman-inu, d liman n wigi d-isellen akka. Mačči muḥal kif kif. Yerna Jmaɛ liman, mi ara neggal s limanat-nneɣ. Nekkni ur d-nufa la pensée unique, neɣ l'idée unique, neɣ le conformisme, neɣ l'intégrisme, neɣ le fanatisme. Nekkni zik en couleur i nella. Zik neččur d les couleurs. Uma d amadaɣ-nneɣ yesɛa les couleurs, ma d tutlayt-nneɣ tesɛa les couleurs, ttexmam-nneɣ yesɛa les couleurs, nniɣ-t-id yumayen-a, ami d-thedreḍ ɣef Ccix Lǧameɛ Dda Ḥmed, ad kecmeɣ JSK, avant ad uɣaleɣ JSK, ad sen-d-iniɣ i les jeunes-agi d-ismeḥsisen akka. Xas yezɛef Dda Ḥmed, xas twalam teẓra belli d lɛebd i iɛedda lḥif, lɛebd i iɛacen akk les différents événements qu'a subi, ama d la Kabylie, ama d l'Afrique du Nord, d lɛebd i t-iɛacen mliḥ mliḥ. Donc, ilaq ad tfehmem. D'abord, meqqer i leɛmer, ahat yesɛa lehlak-it meskin, ɣeṣben-t. Donc, Ccix Lǧameɛ Dda Ḥmed qui le vise, moi je trouve c'est intelligent de sa part. Pourquoi ? Moi je vais vous expliquer. Donc, ad teṭṭfeḍ Tizi Wezzu weḥd-s. Dans les 1543 villages de Tizi Wezzu, llan tuddar i yesɛan yiwen. C'est des doubles agents. Ma ur ixeddem ara i l'Arabie Saoudite, ixeddem i le système algérien. Donc, wagi d asujet nniḍen ad nuɣal après ɣur-s. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ ad d-uɣaleɣ imi i d-udreɣ i tudrin-nneɣ, Ccix Lǧameɛ, il ne décide pas deg winna, dagi s-qqaren i taddart. D imɣaren n taddart neɣ d ṭṭemman, le comité de village, qui est le pouvoir politique. Ccix Lǧameɛ ad ixdem ddeɛwa lxir, ad iffeɣ. Ayɣer i d-nniɣ awal-agi, c'est pour parler de nos valeurs. Tagi qqaren-as medden la séparation du religieux du politique, texisti i Fransa en 1905. Leqbayel sɛan-tt bien avant 1905. Iqqar Meɛtub deg wawal-is, d llaryuy i yeṭṭuqten, d tamussni-nneɣ i ifazen, armi la nfettu d wid-nni yeǧǧa lɛezz yettwafḍeḥ. Ad d-uɣaleɣ ɣer JSK. Donc, Ben Qasi yebna la JSK sur des valeurs, yebna la JSK sur l'identité, yebna la JSK sur la culture. Llan yergazen uqbel-is. Ma ara tebɛeḍ l'histoire n Meɛtub Lwennas, qui se déplaçait un peu partout, d la JSK, tuɣac-is ttnuzunt un peu partout, sellen-as-d lɣaci un peu partout, ḥemmlen-tent akka am netta, akka am Ayt Mangellat, akka am Lwennas Xelwi, iɣsan-is di ṛṛeḥma, akka am Zeddak Mulud mazal-it ar ass-agi. Donc, le nom JSK, ça dépasse largement l'association sportive. Asmi yeffeɣ Ben Qasi, ikcem-d Ḥennaci. Donc, Ben Qasi yeǧǧa-yas-d la JSK. I Ḥennaci, yeǧǧa-yas-tt-id ɣef lsas, yeǧǧa-yas-tt-id tzehher. Mi yeffeɣ Nurdin Saɛdi, yeǧǧa-d l'équipe tzehher. Ɛamayen mbeɛd, wwin la Coupe des Coupes. 8 ans mbeɛd, rnan un championnat, rnan trois Coupes de la CAF. Je ne vais pas, je ne dirai pas, bon, Ḥennaci iɛedda, c'est un joueur, iɛedda, c'est un grand joueur. Ur d-qqareɣ ara, nekk ad d-iniɣ kan la façon i s-iḥemmel JSK, yella wacu i yettḍur. Autrement, je ne vais pas remettre son combat en cause, ad ǧǧeɣ de côté, ad kemmleɣ. Mais anda ad critiqueɣ Ḥennaci, il n'a pas actualisé la JSK. JSK zik tleɛɛeb d Lahli Lmiṣri, u terbeḥ-itt. Tleɛɛeb d Zamalek, tleɛɛeb d Vita Club, tleɛɛeb d Orlando Pirates, tleɛɛeb d Canara Devils, tleɛɛeb d les grands clubs d'Afrique. Asmi d-ippṛen-aɣ-d Ḥennaci ikemmel zzedwa-nni n Ben Qasi, après JSK ur tezmir ad terbeḥ iččaren-agi n Lezzayer. Ur tezmir ad terbeḥ l'USMA d'Alger. Ur tezmir ad terbeḥ Lmuludya. S leɛqel, s leɛqel, ayɣer i d-wwiɣ annect-agi? C'est vrai, tɛedda la décennie noire. C'est vrai, les émeutes de Kabylie ḍurrent la Kabylie avec les blocages yellan, ur d-qqareɣ ara, JSK tečča-t akken ččan akk les Algériens, akken tt-nečča merra, les entreprises, imdanen merra nečča-tt, y a pas de problème. D acu, llant leḥwayeǧ qui ont échappé. Entre-temps, ikcem-d Saɛid Bouteflika, yufa-d Dda Ḥmed pour casser la Kabylie, ɛerḍen-aɣ s les intellectuels, la Kabylie tesɛa les intellectuels. Ɛerḍen s les artistes, tesɛa les artistes. Ɛerḍen s la culture, ur zmiren ara akken i xedmen Dda Ḥmed, amek ara Muḥ Crif Ḥennaci, d gma-s i yettjirin la JSK. Iwweḍ-d Mellal, iwwi-d gma-s, iwwi-d gma-s, acu semman? Semman-as Saɛid Bouteflika. Gma-s, c'est quelqu'un, c'est un licencié d'ailleurs en sciences économie, il peut gérer, yezmer ad igérer. Alors, semman-as Saɛid Bouteflika. Eh ben, ccah, kunwi tesɛam Saɛid Bouteflika, nekkni nesɛa la JSK Saɛid Bouteflika. Ccah, d aya. Asma, diɣ ak-qqaren, Crif Mellal yuɣ ixxamen i Marikan, yuɣ sin ixxamen i Marikan. Ur yuɣ ara ixxamen A les voyous de Tizi Ouzou. A les Algérois ifuḥanen. Ur yuɣ ara Crif Mellal sin ixxamen di Marikan. D lekdeb. Crif Mellal di Lalman i d-ikker, di Lalman i iɛac, di Lalman i mazal yettɛici. Ur yesɛi ara ixxamen di Marikan. Taxert-as tranquille i wergaz-agi. Mačči s JSK i t-yeskulin, d'ailleurs rnun-ten di lǧib-nsen tura, parce qu'il y a pas de recette. Ulac. Anda akka tkeččem ar JSK tura, le premier match, ffɣen 11 millions, 11 melyun. Ayɣer? Les tickets akk zenzen-ten gar-asen, la recette wwin-tt. 11 millions, c'est grave. Mbeɛd amek i xedmen ihi, ad wen-d-iniɣ la vérité, ils ont recruté à la place akk les zdimuḥen yeznuzun les tickets, ils ont recruté les gens n tudrin. Di Larebɛa, di Lǧemɛa n Sariǧ, un peu partout, wwin-d des jeunes ad znuzun les tickets di les guichets. Acḥal xedmen la première recette? Wwḍen ar 60 melyun. Waqila tella une recette même tewweḍ ar 100 melyun. Alors ihi, wigi ur d-usin ara ad xedmen ayen yelhan. C'est parce que kksen-asen imekwan-nsen, rnu-yasen la complicité de la police de Tizi Ouzou, d ixewwafen. Parce que j'ai vécu à Tizi Ouzou, d ixewwafen ifuḥanen. Par exemple, ad ṭṭfeɣ le commissaire Wali kan, tezdeɣ dinna, ur tezmir ara ad d-tenṭeq, maca ad terẓeḍ takeṛṛust-is. Ad ṭṭfeɣ le commissaire winat, Ǧahni Lalla Saɛid, le commissaire Lalla Saɛid, tezdeɣ i Nouvelle-Ville, ssnen axxam-is, ssnen takeṛṛust-is, tettaf-iten-id dinna ttkeyyifen, ttdrugin, jamais ad d-tenṭeq, parce que tettagad ɣef yiman-is. Ipulisen akk izedɣen i les bâtiments, bon, ugaden izedɣen i la cité Bouaziz, xedmen-asen, fkan-asen win sɛan la sécurité, ban, mi ugaden ipulisen-nni izedɣen akk weḥd-sen, sɛan ixxamen, yerna c'est presque des officiers, c'est eux qui commandent. Ẓriɣ d ixewwafen, ttagaden, ttagaden ama sen-rẓen tikeryas-nsen, ttagaden ama ten-ɛerrin, ttagaden ama ten-wten. Voilà, c'est des policiers qui sont complices, izerbuḍen-agi i nesɛa di Tizi Uzzu. Ḥaca i Tizi Uzzu nesɛa izerbuḍen. Ad truḥeḍ ar Tubiret ulac, ad truḥeḍ ar Bgayet ulac, ad truḥeḍ, ḥaca Tizi Uzzu nesɛa izerbuḍen. Wagi d Bumedyen akk i ɣ-tt-ixerẓen, yewwi-yaɣ-d akk ayen at arraw n Cclef, yewwi-yaɣ-d akk lweqt-nni n zzelzla akk, yewwi-d akk ayen at iɛerbuben-nni, yefka-yasen akk ixxamen, tura aql-aɣ neḥṣel deg-sen. Ruḥ a gma Sufyan. Yerbeḥ a Dda Ḥmed. Donc a Dda Ḥmed ad kemmleɣ ad d-awḍeɣ akk ar dagi, aha kan s leɛqel ad d-awḍeɣ akk ar ɣur-sen. L'essentiel a Dda Ḥmed, ṣṣut-iw yetteffeɣ bien, ṣṣut-iw très bien. Akkagi, hḍer kan. Ṣṣut-iw très bien, ça veut dire ça passe. Ilha, ilha mliḥ. Ih, ad kemmleɣ. Donc a Dda Ḥmed, ayɣer i d-wwiɣ awal-agi? C'est parce que tenniḍ-d awal deg umkan-is. Arǧu kan, wagi yeqqar faut pas généraliser. Asma, il y a une couche, il y a une couche di Tizi Uzzu, ulac din, il faut pas généraliser, neẓra d acu d-nhedder. Ma ur tebɣiḍ ara, teskiḍ ula d kečč. Ad k-qqareɣ, llan les voyous di Tizi Uzzu, bɣu neɣ qqim. Mellal d argaz, ikkes-asen les sandwichs. Ad k-qqareɣ, ma d-iniɣ Tizi Uzzu, j'attaque pas les bonnes familles de Tizi Uzzu. Ssneɣ arraw n tfamilt n Tizi Uzzu, ad ssneɣ les voyous n Tizi Uzzu, ad ssneɣ arraw n leḥram n Tizi Uzzu. Mačči d kečč ara ssneɣ les Algérois iwumi heddreɣ, ssneɣ les Algérois iwumi heddreɣ. Ad k-qqareɣ les Algérois i iruḥen ad terwin la Kabylie, am bu tqemmumt, am l'islamiste-agi aṭḥan i d-iheddren s taɛrabt. Wigi akk-nni, am Yarican-agi i d-iruḥen ad d-terwi. Ssneɣ les Algérois à qui je m'adresse. Je m'adresse pas i warraw n tfamilt. Arraw n tfamilt ssnen iman-nsen, u ẓran Ḥmed Aberkan, et je vais pas répéter à chaque fois comme quoi keččini d argaz lɛali, nekk ara kkateɣ ɣer yirgazen. Ara wen-d-qqareɣ, les Algérois n diri banen, les Algérois yelhan banen, ṣḥab Tizi Uzzu yelhan banen, arraw n leḥram banen. Nekni ara nehder ɣef arraw n leḥram, ad nehder ɣef ibaṭaren, ɣef les voyous, ɣef wid yebɣan ad détruire la JSK, ad nehder ɣef les Algérois i d-yettruḥun ad rwin tamurt taqbaylit. Ur nehder ɣef les Algérois-nni, ur d-uqan meɛna d iqbayliyen, mais ils s'en fichent, ur ẓrin, wallah ma ẓran même pas la JSK neɣ ulac. Ara wen-d-qqareɣ, wigad-nni yebɣan ad détruire, mačči à chaque fois d-nettɛawad à qui on s'adresse. Mačči à chaque fois d-nettɛawad. Ad d-rekmeɣ Leqbayel, ilaq à chaque fois d-iniɣ, ah, semmeḥ-iyi, mačči d keččini, ah, Sufyan, ah, semmeḥ-iyi, mačči d keččini. Ẓriɣ iman-ik, mmi-s n tfamilt keččini. Ayɣer akka i d-rekmeɣ? Ẓram iman-nwen d arraw n tfamilt, ayɣer akka i d-rekmeɣ? Ẓram à qui on s'adresse, mačči à chaque fois ilaq ad nkuriji. Win iḥussen iman-is, irgem-it Ḥmed Aberkan, pour moi d abaṭar, d aṭḥan, mačči d aqbayli. Ça va? Atan ihi, ma bɣam ihi. L'Algérois iḥussen iman-is, regmeɣ-t, inɛeddi n Ṛebbi-ines, d abaṭar. Parce que ur reggmeɣ ara akk arraw n tfamilt. Reggmeɣ iṭeḥḥanen. Mmi-s Tizi Wezzu iḥussen iman-is, yettwargem, iba d win i reggmeɣ, d keččini. D avoyou, d amakar, d axeddaɛ. Mačči d, ur d-truḥeḍ ara ar tmurt Tizi Wezzu neɣ ar Tizi Wezzu bac ad txedmeḍ lewqam. Truḥeḍ bac i tɛebbuḍt-ik ad teččeḍ, ad terwiḍ, wa tesxeṣreḍ. À chaque fois d-nettɛawad, neɣ amek? Tanemmirt-ik, kemmel a gma. Donc, a Dda Ḥmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, c'est responsable wayen d-tenniḍ. Les supporters n JSK llan partout, lɛibad lɛali llan partout, llan deg udrar, llan i la ville, llan i Alger, lɛibad iḥemmlen JSK llan partout. Tanemmirt-ik imi d-tesfehmeḍ belli nettnaɣ contre le mal, nettnaɣ contre les gens qui détruisent nos valeurs, nettnaɣ contre les gens qui s'attaquent à nos patrimoines. Autrement, llan lɛibad lɛali, ama deg udrar, ama i Tizi, ama i Alger, discours responsable. A Dda Ḥmed, ad kemmleɣ. Donc, acu d-ufan? Ufan-d, pour s'attaquer à nos politiques, neɣ à nos artistes, sur leur plan, ur sen-zmiren ara. Mi ara d-afen un Kabyle à la hauteur n Mulud Lewnusi, neɣ ad d-afen yiwen à la hauteur n Ǧamal Zenati, neɣ ad d-afen yiwen à la hauteur n Ferḥat Mhenni. Donc, aceyyeɛ n yaq yiwen ad t-iwten s lmus, yiwen ad t-ridiculizin, yiwen ad s-yessexṣren bac ad sseɣlin rrehba. Axaṭer ur zmiren ara ad s-xedmen face à face i Ǧamal Zenati. Ur zmiren ara ad s-xedmen face à face i Ferḥat Mhenni, neɣ i Saɛid Saɛdi, neɣ i Meɛṭub Lwennas. Mais aceyyeɛ n yiwen ad t-yewten, après ad yagad meskin ɣef twacult-is neɣ ɣef uxxam-is, ur ɛdilen ara lɣaci. Yella yiwen yezmer ad yerrésisti jusqu'au bout, yella yiwen meskin ad yagad, yella yiwen ad yerwel, ami d imi ɣ-snejlan merra. Ad kemmleɣ a Dda Ḥmed. Nekk ma ad d-hedreɣ a Dda Ḥmed, nettnezzihen-aɣ-d les jeunes un peu partout, i Bgayet, deg udrar, i la ville Alger. Nekk a Dda Ḥmed, la chance a fait que, i l'époque-nni, juste après les émeutes, i kecmeɣ à l'université. Ad sen-d-citiɣ des noms i les jeunes-agi, d arrac-nsen, ttqadaren-ten, ssnen-ten, steqsin-ten ma skaddbeɣ. Bdan a Dda Ḥmed ttagrisin les militants du FFS. Asmi i ten-id-xelqen première fois. Ma isell-iyi-d Saɛid akken yenna, ay arrac n Tgemmunt Ɛezzuz, steqsit-tt. Il a été giflé. Xas akka ur teɛdileḍ ara yid-s a Dda Ḥmed, mi imiren di yella c'est un militant étudiant à l'université, wten-t. Llan des étudiants msakit i yeddifayin. Ay arrac At Yanni, steqsit Sofiane Salah. C'est un militant du RCD. Il a failli être assassiné. Ay arrac n Micli, steqsit Salim Chayet. Ay arrac n Buɣni, steqsit Murad Mennay ma yettwali-yi-d. Murad Kasir meskin yemmut, n At Buɣerdan. Ay arrac n Bgayet, steqsit Ɛli Bucnab. Yella Ɛisu Reḥmun, i yellan d l'avocat n Karim Tabou la dernière fois. Aṭas les anciens. Arezqi Belleḥǧel, atan i Marikan. Ḥakim Ḥemza n daki n Buzgan, atan i Fransa. Aṭas les anciens, d arrac Iɛeẓẓugen, d arrac Buɣrib, ma yettwali-yi-d akka tura, Samir Anẓar, la radio Tizi Uzzu, ad d-uɣaleɣ ɣur-s ticki, neɣ Ɛumar Zeɣni, c'est des journalistes, c'est des gens crédibles, warrac-agi a Dda Ḥmed. C'est des militants msakit, wa le PT, wa le RCD, wa le MAK, wa le URK, mais ulac le URK, wa le FFS, mais nemxawa, parce que nettnaɣ s les valeurs n tsertit, nettnaɣ s les valeurs n teqbaylit, xas nemgarad, mais ur nemsekrah pas gar-aneɣ. En 2004, a Dda Ḥmed, bac nrepreni le 20 avril, d ddreɛ yid-sen. Ami d imi i newweḍ rrif l'hôpital, d'ailleurs, on a scandé des slogans. I l'hôpital, i win hada i s-qqaren, i les infirmiers, i ṭṭebba ḥeqren-ten diɣen. Ad d-uɣaleɣ ɣer wawal-ik, a Dda Ḥmed, ɣer wawal-ik. L'université ttruḥun ttawin, l'université Ḥesnawa, ttruḥun-d ar resto ttawin lmakla s ddreɛ. Ttruḥun-d, kecmen ar Bastos, tɛeddan ɣef teḥdayin-nneɣ. Ulac d acu ur xdimen ara wigi. A lukan ad d-neṭqeḍ teḥdayin-nneɣ, wellah lɛaḍim, ar ḥaca msakit, ar twaliḍ imduḥa. Imduḥa ssawḍen même ukan tiḥdayin s ibeqqayen. D izdimuḥ-agi, voyous-agi. Ad k-d-iniɣ la vérité. Ad k-d-iniɣ la vérité, kkaten s ibeqqayen, ttruḥeḍ ar Buxalfa, ḥaca d asigi ccɣel-nsen, ad d-neṭqeḍ teḥdayin-nneɣ. Ẓriɣ imawlan mačči ar ɣur-s ara ruḥen. Mačči ar ɣur-sen ara ruḥen ad qerɛen, ad wten. Taqcict-nni afag ara ḥeqren, ad tt-id-staxren i lakul. Lukan nesɛa irgazen, mačči d astixer ad tt-id-staxren i lakul. Ad texdem tarbaɛt, ad tegzem, ad trebzem ar l'université, ad kkaten ma ttraḥen wid itɛeddayen ɣef teḥdayin-nneɣ. Mi nekkni s Leqbayel, toujours, nettarra ṭṭlem ɣef tmeṭṭut, parce que nekkni d ixerfiyen. Akka i k-yenna Lwennas. Nekkni, amek i k-yenna, taḍuṭ mellulen, lemmer d ulli tt-isburen. Non, taḍuṭ mellulen, wudmawen, mačči d ul i tt-isburen, qlil wara yessen abernus. Daɣen netta nekkni akkenni, ha-t-an, nuɣal d ulli, nuɣal ur ẓriɣ ara d acu-yaɣ. Kan a Sufyan, ɛawed-iyi-d a gma, anda akka telliḍ? Ah ouais, acu kan. Ah, tani, ruḥ diɣ Sufyan-nni. Ẓer a Sufyan, ilaq ad teffɣeḍ, a Meẓyan, ffeɣ tuɣaleḍ-d, ffeɣ i live tuɣaleḍ-d a gma. Han ulac drapeau-nni. Ulac drapeau-nni, la caméra-nni. Axaṭer nekk sɛiɣ drapeau imaziɣen dagi, alamma teffeɣ drapeau imaziɣen akka i d-ssali. Ulac-itt, aǧǧ ad waliɣ ad ɛawdeɣ, ad nadiɣ dagi. Nruḥ, bon, effacer. Bon, anwa ad d-yuɣal, gma-tneɣ? Ad d-yuɣal Sufyan. Ad d-yuɣal Sufyan, nerǧu ad d-yuɣal, donc ad d-iniɣ. Walit tura, par exemple, les plateaux de télévision, ma yella win i yuɣalen yewwi-d Mellal, ihḍer yid-s. Ulac. Les plateaux de télévision, à part TV Taqbaylit, ulac wi d-yanvitin akk deg-s Mellal. Acḥal ayagi, asmi, bac ad ččen, ama d tilivizyu n Ɛli Ḥeddad, ama d tilivizyu n akk win ad ttazzalen akk ad t-id-anvitin. Tura, imi ulac lmakla, qu'est-ce que j'ai fait là ? Oh là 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 là. C'est pas possible, ça. Ay, acu xedmeɣ ay atmaten? Ad bloqué wagi, bac ad s-tekkiɣ ssaliɣ-t-id, atan bloqué-aɣ. Wellah ṛṛeḥman ṛṛaḥimin a sidi. Bon, ad ḥebseɣ live-agi dagi kan, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Awa, c'est catastrophique. Awa, nekkni ulac akk leɛqel akk. Wellah ar ulac leɛqel. Sufyan Cemmani, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, keččini d argaz. Voilà, tanemmirt-nwen. Aḥuddu.